Ani mung Dipongkor Deborma, ano jotono sinibayo, o sara Tripurawa ang kaklayo. Bini banyak abu go bosebu. Lamsago hanyo hai tinini te kaisa kotal video dolok ubon chai sikak narok kamkino saima khana khorja borok a borok sia saimanya cover hai borok basakeno khuk sitra bai kaisa royal family na bo ekdom lasima chinja khaiman klai disrespect khaiman klai ta ani moteo hike san thage bo kisa cover ongna jebo Produk kisur bini mana khoyo. Bini banyak abu go bosebu. Bini manani sipa go ke boloi sarau. Pade dolok tainok joto borok kamkino saimanu je chung tiprasa ke pailai ta bo je buagra na askeno khuk hamiaki hini paikata jodin bo ajago manik chahano hindi ke botar hino bonoki hinglap manik chahano ke bo hini manya tango hike tiprasa ke pailai ta dolo ubuntiang already no je predict khai paijak pon obidur nongmaya golo kaisi step nahar jangni na wan chukun paijak umai bu ongkha dolok je bini mungi kaisa affair khaijak kaisa case ongkha je bono bini mungi kaisa affair khaikata je affair khainai ongkha Tripura Student Federation ta dolok ajangani je secretary no hinai je John Deborma bo khoroksa koborni mungoi case rikhata dolok obunotoi dolok bini mungoi do kaisa case ongkha tabo hike bo sai tongkha je bini chayang kha kisan naka di umai reke sawi tongkha ta dolok Ani mung Dipongkor Deborma, ano jotono sinibayo, o sara Tripurawa ang kaklayo. Okay, jeta ango meya pustango. Bubagra ni mungoi tai chini jeta mane expo chini MP. Ni mungoi jeta seleb word use klai mane. Ba koyekta gan rimane. Abono ang rosaka. Tai. Sorry sano. Sara tai chini Tripura ni bor rongno ok ham kasaro ang. Bus tangwatai obahai samungkai ang tanglia. dolok bini kokhana kahingke ang muninya musugo bono Tripurani sara Tripurani borok joto borok bono sinipu tar mane hingke bo khorcha popular borok hinma kok siang sible sahi maino me busukjon borok bono sini tong sinia tong ulang saimanya ang kaisa kok saiman haipano kobang kok bono siniana bon tangi sini nai bo umai ke na borok bai sini jangna bagai de buagra no mai ke khok sitra bai kutugi paikna umai ke sinkana haipano bo khorcha kos cover haisi tango hike bo bahai ke umai ke khok sitra kok sawiman bubagra boy umai kutuk jagna nangkhata je Tripura sarung ni bagoi jaba khai Tripura sarung bagoi samung khai uman bagoi bo bono umai ke hamya ke kutuk khnata umono je sayang khana bubagra ni bo Tripura sarung yang busau Tripura sarung bagoi bo jaba khayu je jaga international je jaga phan thangi Tripura sarung bagoi bo aisa khorang tichau umon sayang khanata hain bagoi ut khorokja borok bono mai ke khuk chitra bai kutungna nangkha taitam sanai dolok dok umai borong tuitam sanam musuk tolok comment ke chadi next update ongkha dolok phaidi chungtau kisa Bollywood fighting bo yapri sewi na leinai omongkha Rajpal Yadav bono south senior tong dolok bini memes tai Bollywood no bo asken crore income khai dijak a borok tini Tihar jealous hogoina nangkha region tamo dolok phaidi kamke khnadi sidi saimandi tai subscribe khaidita dolok region ke uma hachi Rajpal Yadav bonok sab sinia tong je Bollywood ni je khoroksa entertainment khoroksa best comedian bono sab sinia tong boni comedy ke next level haisi je profano bo jelo ma thamman region ke uma si dolok je bo 5 crore kaisa loan nakha poila bo age pro kaisa film namjak hinota a film flop thangka afro no bo jibin a 5 crore rang no film invest khai pai kha hinke bin film chol liya taibo abuna kari bo film ta common khaijak tak borong ba khabising sumung tong basuk gobangma film snamjak boni thani ba 5 crore rang tongnani kok bole uma hike narok sawimano je bo sojak yangkha je thik time sojak ya bini rang ge abo interest be bari nyai tabu 9 crore ongkha tabo ki jara bin thani rang kurui je Bollywood rang manya samung manya uman bagoi bo suimayan bagoi Tihar jelo thangna nangkha Rajpal Yadav je jagao Bollywood no basuk markin blockbuster movie rikha but jefro bo umai hamye jara klai afro Bollywood dok kisban je khairokma maya daya umai kun phan phunubli ata dolo ujagno bujin manu jefro niji saya jara klai afro geno niji ganan borok phano
Charlie Harui Tangpayuta. Rajpal Yadav Umaki Tihar Jelo Chopnagna Nangkata. But Korta Borok Bono help Kaika, Jibon Subaka Ubanka Sunusud Umai Borok, Jebo Filimo ke Gunda, but real Libonko Bo Korta Nayokashi. Je Rajpal Yadav no Simibo Puila Umaki Suba Umai Kogi, Obanchai Sikang, Jeng. Mairong no song ke je south passing rokpano bobi ni fly dong no phalui rang subauta je ayang passing to farmer kurijo oborong no rang subauta next update ka dol khorke tip rajuk hai bini je feeling no share khaika obon sai sikang to dol no sai pai jak je joto borong mai wanchogu ang gnang no khonga sai ke belai cha khamun tini umai ke kosto manan nangya khamu umai ke joto borok wanchogu hai ni bo sauta dol Mama sugu ang buini hai ganang family ro ka chai kyang ka at least asa struggle lok re khain hang la khamu ma hai rok ni te ba chu ka mama sugu at least take sala yok khamu hai diba srai phang chin simi ma hai ke no cost khai lai he mani tabuk po umahai keno amor to klai ma tongko sani ni go zara zani ma klai no klai pe bro ma sanai he da sin chi jo ma kan do kan me ko ma klai agari ni sa sari nai ba da Dologe faidi nog nang kahim ke sainan ati brajo khorokcha tama khai sabo ongkha bo bidi mongkha tanu jat deborma bo khorokcha tuition teacher khayuta dolog taibo kaisa jaga ni tai kaisa jaga thangani bo tuition phurunguta hinke omonta dolog buri borok thangnani phainani bo kostong uskuti bai thangnai phaijangnai up down khaijangnai hinke kostong yediba taibo bo ongkhori thangka ke 10 ta rong simpan ongkhori thangka hinke chi sairing ni 3 ta 4 ta jarok tongo hin chauta a jaga ni phainai je maimi ro songoi chana ni kite belai ni sal thangi payu hingkite uboni je bo bara tongni a jaga utebu student tongo hini chauta taibo umai ke sao je mai chana ni hotel logo mai chana hingki busai me rang kurin bagoi je rang tongphano umai ke rang a jinan thango hingke a jaga rang hotel logo mai chakher rang belai ni bayu umon bagoi hotel logo mai chai meya je tiffin khaima tongo hini bo chauta tai omai ken bo kap kawi chau je support khainai bu kuroi support bai ke khaina ba nogo chi chukje he junu bai ke support khaini omai ke bo belai khen kabui nei chau jong khata dolok 3ta 4ta jorok class khaina nangu bo ko mai keri khaye ge baksa to sang sawi manano hotel lo chawi na de mo chawi na de ne ge salbrum bo ya phorang tongya dele hotel lo mamang ni chana wi shibai nya hangka to je aji mani thamu tong ruk nai he diba del je hotel mama tham to nai tabok ke lama yang ade yang borok kore bas kang borok kore sarap sabu thagrana 5-10 minit chok bakak le shuka wansu ke lama moto ngantalo kute mukti ro ku yoru birok no kang mas mariana na tipin to sanya khang haipon buru mai sama hai bang nei ba ge tini dele no ma hai tini simia tini masino tak একটা বেচ পাই hai kata 2টা বেচ tongku tak salo phurung jang tarpor sang nogo sogoi na nogo sogoi bo mamui rok songjak korinya an besai bo parbo thangjak kaba mamui rok songjak kore nogo thami mani hedi nogo sita di tarpor puno tuition to se nogo botong pero class tong pero wanchu hore hengo dukorok nang wasum ke bo prajani kaise settle lang sinai clay tunggu hard work to clay tunggu asum like bai tunggu bukharo kuno support maya bo na han maya choli ke nok no kungo bo hai di bai ke support clay ni borok abota dolok chung tini boni je kothma mai kendong nama sau
tini bo mai struggle khaimani je boni je chaya jora jongna no mai ki share khayo je phainai jora bo khorokta setel ongjak phano ongui manu tango hike all about destiny je life bufro tamo ongi thang abo ke phone saimanya tini bikra tongnai borok khna gnang chai manu tini gnang tongnai borok khna bikra ongui manu dolok tai nok saime diba je kapalo suijak himani je saboni kapalo motai dok tamu sui rohka abo kebo sawi deman ba omon ta dolok kebo khata baidi nungtak je jaga phon tongdi je samung phon khaidi a samung no consistency ka samung na khaidi ekdin nung success manai hingke dolok asok jorari oi video naime bagoi nok joto na hambai sungtai malai next video tin bagi asjano